بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ويسر لنا كل عسير وارزقنا الفقه في الدين وعلمنا التأويل. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة. مرحبا بكم وأهلا في هذا اللقاء الخامس من سلسلة لقاءاتنا في شرح مراتب الدين. ونحن اليوم وصلنا إلى الركن الخامس من أركان المرتبة الأولى، وهي مرتبة الإسلام. الركن الخامس وهو ركن الحج. والحج ركن عظيم من أركان الدين، له مميزات لا يشارك فيها غيره. أولها أنه العبادة الوحيدة التي تجمع بين البدن والمال، فهو عبادة مالية بدنية، بخلاف الصلاة والصوم فهما عبادتان بدنيتان، وبخلاف الزكاة فهي عبادة مالية. أما الحج فقد اجتمعت فيه العبادتان وتعانقته الفضيلتان، فضيلة بذل المال وفضيلة بذل النفس، وهما قرينان في كتاب الله تعالى. أيضا الحج ركن عمري، يعني لا يجب على المسلم إلا مرة واحدة في العمر، بشرط أن يكون مستطيعا له مرة واحدة، بخلاف بقية الأركان فإنها تتكرر إما يوميا كالصلاة، وإما سنويا كالصوم والزكاة. أما الحج فهو ركن عمري يجب على المسلم مرة واحدة في عمره إذا استطاع إليه سبيلا، ولذلك فهو رحلة إيمانية كبرى جمع الله تعالى فيها من المقاصد والأهداف ما يدل على القيمة الكبرى لهذه الرحلة التي ينتظرها المسلم بفارغ الصبر. وأنا أعرف أنكم في هذه البلاد تشتاقون أشد الشوق لأداء هذه الفريضة، وربما انتظر بعضكم عشرات السنين حتى يتيسر له أن يؤدي هذه الفريضة، فهي بالنسبة لكم أمل حياة ومقصد يعيش الواحد منكم صغيرا حتى يهرم إلى أن يصل إليه ويحققه. وهذا هو المقصد الذي من أجله شرعت هذه العبادة. إذا أداها الإنسان في عمره مرة، وخاصة إذا كان يتجشم لها العناء مثلكم، فإنها تحقق له ما يصبو إليه في عمره كله من المقاصد والأهداف التي سنشرحها إن شاء الله في هذا اللقاء. نعم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Sesudah Syekh membuka dan memulai muhadarahnya dengan salam, kemudian mukaddimah yang biasa kita dengar, beliau menyebutkan bahwa sekarang adalah pertemuan yang kelima dari rencana pertemuan-pertemuan yang akan diadakan. Dan insya Allah pertemuan pada malam hari ini akan membahas tentang martabah yang kedua dari maratib ad-din atau arkanuddin, yaitu al-Islam, dan membahas tentang ar-ruknul khamis, rukun yang kelima dari rukun-rukun Islam, yaitu al-hajj. Haji ini merupakan ibadah yang agung di dalam agama Islam yang mulia, karena ibadah ini mencakup ibadah yang berhubungan dengan harta dan juga badan. Beda dengan ibadah yang lainnya. Karena kalau salat
dan saum atau puasa hanyalah ibadah yang berhubungan dengan badan, kemudian zakat hanyalah ibadah yang berhubungan dengan harta, maka haji mencakup kedua ibadah itu. Maka di dalam penunaian ibadah haji ada juhud ataupun ada usaha dari kita untuk mengorbankan harta dan juga diri kita. Kemudian haji ini juga berbeda dengan ibadah-ibadah yang lainnya karena haji adalah ruknun umri, rukun Islam yang hanya berlaku sekali seumur hidup. Beda dengan rukun-rukun yang lainnya. Ada yang harian seperti salat 5 waktu, ada yang tahunan seperti saum dan zakat. Adapun haji maka kewajibannya hanyalah sekali seumur hidup. Kemudian beliau menyebutkan bahwa haji juga merupakan rihla imaniyah, perjalanan rohani dan juga perjalanan keimanan. Lebih-lebih bagi masyarakat Indonesia khususnya, di mana mereka menunggu dalam waktu yang cukup lama untuk mendapatkan jatah menunaikan ibadah haji ini, sehingga kerinduan mereka dan juga harapan mereka untuk bisa menunaikan haji merupakan impian yang besar dan juga harapan yang besar. Dan mudah-mudahan ini doa dari saya pribadi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada kita untuk bisa berziarah ke Baitullah Al-Ka'bah. الحج هو لغة القصد، وشرعا هو قصد بيت الله الحرام لأداء عبادة مخصوصة في وقت مخصوص بصفة مخصوصة. هذا هو التعريف الفقهي للحج. والحج كما ذكرنا من حيث الفرضية والوجوب والركنية لا يجب إلا مرة واحدة، وشرط وجوبه كما قال تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. يعني المستطيع للحج في عمره يجب عليه مرة واحدة. والاستطاعة قال الفقهاء معناها أن يملك زادا وراحلة يبلغانه البيت، يعني وجود القدرة البدنية أولا، يكون عنده استطاعة جسميا، والقدرة المالية ثانيا. إذا اجتمعت هاتان القدرتان وجب عليه الحج، طبعا إذا كان مسلما بالغا. والمرأة تزيد شرطا للاستطاعة وهو وجود المحرم. يعني المرأة الاستطاعة بالنسبة لها ليست مجرد وجود المال ولا وجود القدرة البدنية، بل لا بد أن يكون لها محرم، لأنها لا يحل لها أن تسافر إلا مع محرم، كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر إلا ومعها ذو محرم. وجاءها رجل وقال: يا رسول الله إني اكتتبت في غزوة كذا وإن امرأة انطلقت حاجة. قال: انطلق فحج مع امرأتك. فمنعه من الجهاد وهو أعظم شيء في الإسلام، منعه منه لكي يذهب إلى الحج مع زوجته. فدل ذلك على وجوب المحرم بالنسبة للمرأة في الحج، وهو جزء من الاستطاعة بالنسبة لها، وهذا من التخفيف عليها لأنها ضعيفة وتحتاج إلى من يعينها. وذلك مهما ملكت من المال ومهما كانت عندها القدرة البدنية، إذا لم تكن تملك أو عندها محرم يستطيع أن يصحبها فإنها لا يجب عليها الحج. والمحرم هو كل من يجب عليه نكاحها على التأبيد، كل من يجب عليه نكاحها على التأبيد، إما الزوج وهو طبعا أعظم المحارم، أو من أقاربها من يحرم عليه نكاحها على التأبيد لأصل أو فرع، يعني سواء كان من آبائها أو أبنائها أو كان من حواشيها كخالها أو عمها. إذن هذا هو الشرط الوجوب بالنسبة للحج مرة واحدة. طيب، نأتي إلى أمر مهم جدا، وهو
هل يجوز للمسلم إذا توفرت فيه هذه الشروط وامتلك هذه الأسباب التي تيسر له الحج، هل يجوز له التأخير؟ لا أبدا، بل كل عام يمر وصاحبه يملك قدرة على الحج وإمكانية من حيث الإجراءات النظامية وغيرها، وهو قادر على أن يحج إذا طلب ولم يحج، فإنه معرض للوعيد الشديد، لأن الله تعالى يقول في نفس الآية التي أوجب فيها الحج قال: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. يعني الآية هنا كأنها تشير إلى أن من لم يستجب لنداء الله تعالى بالحج مع قدرته واستطاعته وتوفر جميع الأسباب وانتفاء الموانع فإنه معرض لأن يكون كافرا، والله غني عن الكافرين. فهذا الوعيد وحده يدل على خطورة المسألة بالنسبة لمن توفرت فيه الشروط. كما أنه جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من ملك زادا وراحلة يبلغانه البيت ثم لم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا. هذا وعيد شديد يا أخواني. أنا أعرف طبعا أن هذا بعيد عن أهلنا في إندونيسيا، لكن هناك بعض الناس عندهم شح وعندهم بخل، يملك مال وقدرة ولكنه يستخسر أن يبذله في الحج، فينبغي أن يحذر إذا مات على هذا أن يموت على خطر عظيم. طبعا إذا كان جاحدا للحج هذا لا خلاف أنه كافر، لأنه كل من أنكر ركنا من أركان الإسلام وجحده فإنه كافر باتفاق العلماء. لكن قد لا يكون جاحدا لوجوب الحج ولكنه متكاسل عنه، شحيح بماله عنه. هذا هو الذي معرض لهذا الوعيد، أن يكون ممن وصفه الله تعالى بالكفر في هذه الآية، وممن هدده النبي صلى الله عليه وسلم بأن يكون يهوديا أو نصرانيا في هذا الحديث الذي ذكرناه. وبناء على هذا فقد قال الفقهاء إن من مات وهو لم يحج مع أنه كان غنيا موسرا وقادرا بدنيا، بمعنى أن الحج قد استقر في ذمته ومع ذلك لم يحج، قالوا أنه يجب أن نخرج من تركته قدر ما يكفي للحج، ويكلف أحد يحج عنه حج نيابة، لأن هذا هو مثل قضاء الدين. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: دين الله يحق أن يقضى، فهذا قد لزمه في ماله دين لله تعالى، ودين الله تعالى حق أن يقضى. وذلك قال الفقهاء أن مثل هذا يجب، هو الصورة الوحيدة التي يجب فيها حج النيابة، أما غيرها فلا يجب. بعض الناس يحرص جزاه الله تعالى خيرا أن يحج عن أبيه، أن يحج عن أمه، أن يحج ممن مات ولم يحج، بل قد يكلف من ماله من يحج عن من يحب من والد أو ولد أو غيرهم. هذا نقول جائز بل مستحب لمن استطاع، ولكنه ليس واجبا إلا في هذه الصورة: من مات وهو قادر ماديا وبدنيا على الحج ولم يحج، فهذا يجب أن يؤخذ من ماله هو، ليس من مال غيره، من ماله قبل أن يقسم، لأنه من الحقوق المتعلقة بالتركة. هذا المال الذي يخرج الحج هو يعتبر من الحقوق التي تخرج قبل قسمة التركة، كالديون ومؤونة التجهيز وغيرها من الأحكام التي يذكرها الفقهاء، فهذا واحد منها. إذن الحج كركن أمره مهم جدا وخطير، ويجب أن ننتبه ونأخذ حذرنا من التهاون فيه. نعم. Baik, selanjutnya Syekh Hafizahullah menyebutkan tentang pengertian ataupun takrif haji. Beliau menyebutkan bahwa haji secara lugah itu adalah al-qasd, tujuan ataupun niat. Adapun secara istilah maka beliau menyebutkan bahwa haji adalah qasd baitillahi ta'ala, bermaksud menuju atau berkunjung ke Baitullah fi waqtin makhsus, pada waktu-waktu yang telah ditentukan, li adai ibadatin makhsusah,
untuk melaksanakan ibadah-ibadah yang khusus seperti tawaf dan sa'i misalnya, bisifatin maksusah, dengan sifat-sifat yang khusus yang telah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, khudhu anni manasikakum. Kemudian beliau juga mensyaratkan, beliau menyebutkan tentang syarat ya wajibnya ibadah haji. Ya. Di dalam ayat Al-Qur'anul Karim surat Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan syarat ya, ibadah haji ini dalam Ali Imran 97, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan kewajiban bagi manusia untuk menunaikan ibadah haji ke Baitullah bagi siapa-siapa yang sanggup untuk menunaikannya. Maka di antara syaratnya itu adalah al-istita'ah, adanya kemampuan, baik kemampuan fisik ataupun kemampuan finansial ya, ataupun keuangan. Dan Rasulullah SAW menyebutkan makna al-istita'ah, pengertian kemampuan, yaitu adanya az-zad war-rahilah, adanya zad, bekal untuk dirinya dan juga untuk keluarga yang ditinggalkannya, yang mana nafkah mereka adalah kewajibannya. Kemudian adanya ar-rahilah, adanya ya, sarana transportasi yang bisa mengantarkannya ke Baitullah. Kemudian di antara syarat istita'ah bagi seorang wanita adalah adanya seorang mahram, seorang suami ataupun laki-laki lain yang haram dinikahinya selama-lamanya. Dan tidak halal bagi mereka, para wanita, untuk menunaikan ibadah haji padahal tidak ada mahram bagi mereka. Jadi wanita yang tidak punya mahram berarti mereka tidak wajib untuk menunaikan ibadah haji. Dan ini merupakan pemberian rukhsah ataupun keringanan bagi kaum wanita khususnya. Tatkala mereka tidak diwajibkan haji kecuali kalau memiliki mahram, baik itu suaminya ataupun ya kerabat-kerabat terdekatnya yang haram untuk dinikahi selama-lamanya, baik itu asalnya kakeknya, ayah ataupun ke atas kalau ada, ataupun anak, cucunya, ataupun saudara-saudara, paman-pamannya yang semuanya merupakan laki-laki yang haram untuk menikahinya. Kemudian Syekh juga hafizahullah menyebutkan tentang apabila seseorang sudah memiliki kemampuan untuk menunaikan ibadah haji, apakah boleh dia untuk mengakhirkannya? Maka beliau menyebutkan bahwa tidak boleh mengakhirkan pelaksanaan ibadah haji bagi siapa-siapa yang sudah memiliki syarat wajibnya. Tentunya bagi kita sekarang, kalau memiliki kemampuan dan tekad kuat, segera kita daftarkan diri kita untuk ya, melaksanakan ibadah haji. Kalau tidak daftar-daftar ya tidak akan berangkat. Ya. Kemudian beliau menyebutkan tentang ya, khuturah ataupun bahaya permasalahan ini, bahaya meremehkan kewajiban haji ini. Apalagi bagi mereka-mereka yang mengingkari kewajiban haji. Adapun pengingkaran terhadap kewajiban rukun Islam, ya baik haji ataupun yang lainnya, maka para ulama sepakat tentang kekufuran mereka yang ya, mengingkari ya, kewajiban ibadah haji itu. Tapi kalau dia meninggalkannya tidak dengan mengingkari kewajibannya, namun dia malas untuk melaksanakannya ataupun bakhil untuk mengeluarkan hartanya, maka dia telah menceburkan dirinya ke dalam azab yang Allah Subhanahu wa taala yang dilanjutkan atau yang disebutkan di dalam kelanjutan surat Al-Imran ayat 90 tadi, ayat 97 tadi, "Wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin." Dan barang siapa yang kufur sesudah disebutkan kewajiban ibadah haji, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ghaniyun 'anil 'alamin, maha kaya, tidak butuh terhadap alam semesta ini. Maka bahaya sekali bagi mereka-mereka yang memiliki kemampuan namun tidak segera meninggalkan ibadah haji. Bahkan ya, ada ancaman dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan, man malaka zadan wa rahilatan
yablughu bihi ila baitillah falam yahujja fala alaihi ay yamuta yahudiyan aw nasraniya. Barang siapa yang memiliki bekal dan juga transportasi yang bisa mengantarkannya ke Baitullah, namun dia tidak melaksanakan ibadah haji, maka ya, tinggal pilih dia mati dalam keadaan Yahudi ataupun Nasrani, wal iyadzu billah. Maka di dalamnya ada isyarat ya, kekufuran bagi mereka yang bermalas-malasan untuk menunaikan ibadah haji. Kemudian Syekh Hafizahullah juga menyebutkan tentang urgensi kewajiban haji ini bagi siapa-siapa yang belum melaksanakannya padahal ya, dia sudah terkena kewajiban. Maka di antara kewajiban ahli waris ya, dengan harta peninggalan si mayit, kalau memang mayit itu meninggalkan harta, apabila si mayit semasa hidupnya memang sudah wajib baginya untuk menunaikan ibadah haji, maka sebelum ya, harta warisan tadi dibagi, hendaklah dikeluarkan untuk biaya haji terlebih dahulu. Dan ya, kalau ada salah seorang di antara mereka yang bisa melaksanakan badal haji untuk si mayit, karena dia sudah melaksanakannya, maka salah satu keluarga itu yang melaksanakannya. Namun kalau belum ada, hendaklah mereka mencari seseorang yang bisa menunaikan badal haji untuk si mayit tadi yang semasa hidupnya sudah wajib baginya ibadah haji namun dia belum melaksanakannya. Dan ini adalah satu-satunya permasalahan wajibnya badal haji, yaitu bagi orang-orang yang semasa hidupnya sudah terkena kewajiban ibadah haji namun dia tidak melaksanakannya. Adapun badal haji terhadap masalah-masalah yang lainnya, seperti keinginan sebagian anak misalnya untuk menghajikan orang tuanya, ayah ataupun ibunya, ataupun kerabat yang lainnya, maka itu tidaklah wajib. Namun tidak mengapa kalau ada di antara mereka yang mau melaksanakannya. Nah, الحج كغيره من أركان الإسلام كما ذكرنا، الله سبحانه وتعالى بحكمته جعل منها الفرائض وجعل منها النوافل التي تكمل هذه الفرائض وتكون عونا للعبد على زيادة منزلته عند الله تعالى حتى يصبح في مرتبة الولاية التي قال الله تعالى فيها: ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي ما افترضه إليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. هذه المرتبة مرتبة الحب ينالها العبد بأداء الفرائض أولا ثم بالإكثار من النوافل، وكلما أكثرت من النوافل كلما كان حظك من هذه الولاية مؤكدا وعظيما. ولذلك نجد أن كما ذكرنا الصلاة لها فرض ولها تطوع، والصوم كذلك له فرض وله تطوع، والزكاة كذلك لها فرض ولها تطوع. هذا كله سبق أن ذكرناه. وكذلك الحج نفس الشيء. الحج قلنا لا يجب إلا مرة في العمر، ولكن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحج مرة فما زاد فتطوع. الحج مرة فما زاد فتطوع. وقال صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. وقال صلى الله عليه وسلم: حجوا قبل ألا تحجوا، يعني إذا تيسرت لك فرصة للحج فاغتنمها قبل أن يحول بينك وبينها سبب من الأسباب التي تطرأ، والأسباب كثيرة. فإذا هذا كله يدلنا على أن على أن نافلة الحج والعمرة قرينة الحج طبعا، وهي الحج الأصغر. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: دخلت العمرة في الحج إلى قيام الساعة أو إلى يوم القيامة. فإذا هاتين الشعيرتين هما من أعظم الأعمال التي يرفع العبد بهما مرتبته ويزيد بهما رصيده عند الله ويتقرب بهما إلى الله. والنصوص التي سنستعرضها فيما يأتي إن شاء الله التي تدل على أهمية الحج وعلى آثاره على الأفراد والمجتمعات
كلها تؤكد هذا المعنى، تؤكد أن فرصة الحج فرصة ينبغي للمسلم أن يحرص على استغلالها متى سنحت له، وألا يتهاون في شأنها كلما تيسرت له إليه سبيل. نعم. Selanjutnya beliau hafizahullah menyebutkan bahwasannya ibadah haji seperti ibadah-ibadah yang lainnya dari rukun Islam yang 5 yang telah disebutkan sebelumnya dalam muhadarah sebelumnya. Maka haji juga ada yang bersifat faraid, yang bersifat wajib, yaitu sekali seumur hidup. Ada juga bersifat nawafil ataupun sunnah tatawu, yaitu haji-haji sesudah haji yang pertama atau hajjatul Islam. Dan sebagaimana ibadah-ibadah yang lainnya, semakin banyak seseorang memperbanyak ibadah-ibadah nafilah ataupun tatawu dari ibadah itu, seperti salat misalnya yang wajib 5 waktu, namun yang tatawu banyak sekali. Demikian juga saum yang wajib hanya saum Ramadan, yang tatawu mustahab banyak juga. Demikian juga zakat yang wajib sekali dalam setahun, namun sedekah tatawu setiap saat. Semakin banyak seseorang memperbanyak ibadah-ibadah tatawu tadi, baik itu salat, zakat, saum, demikian juga haji, maka akan semakin dekat kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis qudsi, bahwa tidaklah seorang hamba mendekatkan dirinya, atau seorang hamba akan senantiasa mendekatkan dirinya dengan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan atasnya, dan mereka senantiasa akan mendekatkan dirinya dengan memperbanyak ibadah nafilah tadi. Kemudian beliau juga menyebutkan salah satu saudara haji, yaitu umrah bagi yang memang baru bisa melaksanakan ibadah umrah. Ibadah umrah juga seperti ibadah haji, ada umrah wajibah sekali seumur hidup yang bisa dirangkaikan dengan ibadah haji tentunya, ataupun umrah nafilah ataupun tatawu, yaitu pada umrah yang berikutnya. Karena Rasulullah SAW sebutkan dalam salah satu sabdanya, dakhalat al-umrah fil haji ila yaumil qiyamah, bahwa umrah itu masuk ke dalam kewajiban haji sampai hari kiamat. Dan insya Allah kita jamaah haji Indonesia khususnya, tentunya mereka di samping melaksanakan ibadah haji, tentunya ada kesempatan untuk melaksanakan ibadah umrah. Maka kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan bagi siapa yang bisa untuk menunaikan ibadah haji ini adalah kesempatan emas yang tidak boleh disia-siakan. Lebih-lebih di negara yang memang para penggemarnya, orang yang menghendaki melaksanakan ibadah haji itu sudah cukup banyak dan antrinya cukup panjang, maka siapa yang mendapatkan kesempatan itu hendaklah jangan dia sia-siakan dan jangan dia tunda-tunda lagi. أما فضائل الحج وآثاره على الأفراد وعلى المجتمعات وعلى الأمة بأسرها فهي كثيرة جدا وعظيمة، تدل على كما بينا فيما مضى، تدل على عظم هذه الشعيرة التي هي مؤتمر إسلامي عام يعقد سنويا يجتمع له المسلمون من كل مكان. ولو حاول البشر أن ينظموا مثل هذا المؤتمر سنويا لأمة من الأمم ويؤدوه بهذه الصورة والسلاسة التي يجري بها ولله الحمد، لكان ذلك من المعجز الذي لا يستطيعه أحد. ولكن الله تعالى هيأ لعباده أسباب الاجتماع في هذا المكان في هذه الأيام المعدودة بالأعداد التي يسر الله لها أن تصل، ويسر لها نسكها وسهل لها الإجراءات مع صعوبة ذلك بالمقاييس المادية. ولذلك إذا أردنا أن نتأمل آثار الحج وفضائله، فأول شيء نستطيع أن نتوقف عنده الآثار التربوية التي يستفيدها الفرد من الحج.
أولا القرآن يشير إلى ذلك في قوله تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. لماذا؟ ليشهدوا منافع لهم. ليشهدوا منافع لهم. يعني تأمل هذا النداء العام، وأذن في الناس بمعنى نادي. وورد أن إبراهيم لما أمره الله تعالى بهذا النداء قال: ومن يسمع صوتي يا ربي؟ قال: عليك الأذان وعلينا البلاغ. فلما نادى: يا عباد الله حجوا، سمع صوته كل من على وجه الأرض. وهذا الاستجابة لنداء إبراهيم يجدها المؤمن في قلبه عندما يشعر بالشوق إلى تلك الديار المقدسة، والأمنية التي لا تفارق كل ذي قلب مؤمن في أن يصل إلى تلك العرصات الطيبة. هذا يدل على أن هذا النداء وصل إلى قلوب العباد وهم حتى ما زالوا في أصلاب آبائهم وأرحام أمهاتهم. فهذه الآية تشير إلى أن للحج منافع كثيرة جدا، لأن كلمة منافع نكرة في سياق العموم تدل على أن المنافع كلها مشروع للمسلم أن يجدها، وهي كثيرة. ممكن أن نستطيع أن نعدد منها وقد لا نستطيع. ولذلك أشار القرآن إلى بعض المنافع الدنيوية التي في الحج غير المنافع المادية العبادية الأخروية التي هي مقصد الحج الأساسي وهو عبادة الله. هناك منافع مادية دنيوية أيضا، ولذلك الله تعالى قال في سياق آية الحج: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. ليس عليكم، يعني وهو يبين آيات الحج ذكر في سياقها هذه الآية: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. يعني وأنت ذاهب الحج تستطيع أن تجعل من مقاصدك مقصد تجارة مثلا، أو حصول على مصلحة مادية من أي نوع. فإذن الحج هو باب للخير عظيم جدا، مصالح الدنيا ومصالح الآخرة، وهذا ما أفاده السياق القرآني في هذه الآية. أيضا من الفوائد التربوية التي يجنيها المسلم من رحلة الحج أنه في هذه الرحلة المنظمة المرتبة يتعلم الترتيب والنظام، لأن هناك مناسك الحج منظمة ومرتبة، تبدأ بالإحرام ثم الطواف ثم منى ثم عرفة ثم مزدلفة ثم رمي الجمار ثم الذبح ثم الحلق ثم هذا الترتيب وهذا التنظيم يدرب المسلم في رحلة الحج على أن يتعلم النظام في حياته اليومية. وهذه مسألة مهمة جدا في حياة المسلم، وهو تنظيم وقته وجدولة أعماله، لأن الوقت عمر، وكثير من الناس لا يعرفون قيمة الوقت فيضيع بسبب عدم التنظيم وعدم الترتيب. وذلك من أهم الثمار التي نجنيها من العبادات نفسها، ابتداء من الصلاة إلى الحج، أن نتعلم كيف التنظيم وكيف ننظم الوقت. شوف الصلوات 5 صلوات مرتبة بأوقات محددة، كل صلاة لها وقت تبدأ فيه وتنتهي. كل هذا حتى نتعلم أن يكون لنا جدول يومي، متى تصحو، ماذا تفعل بعد أن تصحو، متى تفطر، متى تذهب تؤدي صلاتك أولا ثم تذهب إلى عملك ثم ترجع ثم تقضي مصلحة. ترتب جدولك اليومي ترتيبا مضبوطا حتى تستفيد من كل لحظة من الوقت، لأن الفوضى تضيع الوقت ويصبح لا قيمة له. لكن لما ترتبه بكل خطوة تحددها فإن ذلك لا شك أن له أثر عظيم في مصلحة، لأن الوقت كما قلنا عمر، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. نعم. أيضا من الأشياء التي يستفيدها الحاج تربويا من الحج أنه يذكره بالفراق الأكبر الذي هو لا بد أن يأتي، وهو الموت. الحاج عندما يذهب إلى الحج يودع أهله، ولا سيما إذا كان قادم من بلاد بعيد مثل هذه البلاد، يودع أهله ويستعيد. هذا
هذا الوداع يذكره بأنه يوما ما سيودعهم الوداع الذي لا عودة بعده ولا لقاء بعده إلا في الجنة إن شاء الله. هذه تربية أيضا وتذكير للحاج في هذه الرحلة السنوية. أيضا تجردهم من الإحرام، تجردهم من لباسه عندما يحرم، يذكره بالكفن الذي لا بد أن يلف فيه يوما، قطعتين من القماش يلف فيهما تماما مثل ما يفعل بالميت عندما يموت. هذا أيضا تذكير بهادم اللذات. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أكثروا من ذكر هادم اللذات. فالإنسان من الأشياء التي تجعله يقسو قلبه وتسيطر عليه الدنيا نسيانه الموت، لكن لو كان الموت على ذكر من قلبه دائما فإنه مهما ذهبت به الشهوات فإنه سيرجع. وأخيرا من الفوائد التربوية أن الموقف الأعظم في عرفات والجمع الهائل للبشر في ذلك الوقت على اختلاف ألوانهم ومشاربهم وكلهم بلبس واحد وموقف واحد يذكر بموقف الحشر الأعظم الذي يحشر فيه الله الناس فيجتمعون في صعيد واحد شعثا غبرا، كما قال صلى الله عليه وسلم: عراة حفاة عراة قلفا، يعني وضع يعني مهول جدا. هذا الوضع يذكره إذا وقف المسلم في عرفات فإنه يتذكر هذا الموقف فيكون ذلك تربية إيمانية له. هذه من يعني إضاءات بسيطة لبعض الفوائد التربوية التي يجنيها الحاج من حجه. نعم. Selanjutnya Syekh Hafizahullah menyebutkan tentang beberapa keutamaan dan juga manfaat asar, pengaruh dari ibadah-ibadah haji. Beliau menyebutkan bahwa haji adalah muktamar sanawi, muktamar tahunan, di mana seluruh masyarakat kaum muslimin dari seluruh dunia berkumpul di satu tempat untuk menunaikan ibadah haji. Dan ini tidak mungkin dilaksanakan pertemuan dengan jumlah yang sangat besar oleh syariat manapun. Dan juga pertemuan ini tidaklah terrealisasi kecuali dalam ibadah haji itu sendiri. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan taufik dan juga kemampuan untuk negara Saudi Arabia khususnya tatkala mereka menyiapkan hal-hal yang memudahkan jamaah haji untuk melaksanakan ibadah manasik mereka. Kemudian di antara faidah juga apa yang disebutkan tadi yang ada dalam surat Al-Hajj ayat 27 sampai 28, tatkala Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk menunaikan ibadah haji ini, Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Ibrahim alaihissalam untuk menyeru manusia untuk melaksanakan ibadah haji. Maka Ibrahim alaihissalam mengatakan, bagaimana aku mungkin untuk memanggil mereka? Maka Allah Subhanahu wa taala menyuruhnya, alaikal adzan wa alayyal balad. Kewajibanmu adalah untuk mengumumkan, dan kewajibanku untuk menyampaikan seruanmu kepada manusia sehingga mereka mendengar seruan Ibrahim alaihissalam. Dan ini juga Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulnya, wa adzin fin nasi bil hajj, dan umumkanlah kepada manusia untuk melaksanakan ibadah haji. Ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amik. Mereka datang baik dengan berjalan kaki ataupun dengan berkendaraan dari seluruh penjuru ataupun pelosok negeri. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Dan ini salah satu hikmah disyariatkannya ibadah haji, supaya mereka menyaksikan manfaat-manfaat yang kembali untuk mereka, dan juga mereka mengingat Allah Subhanahu wa taala fi ayyamin ma'lumat, pada hari-hari yang diketahui, yaitu hari-hari tasyrik, dengan apa yang Allah berikan kepada mereka berupa rizki dari binatang-binatang ternak.
Dan manfaat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan ini baik manfaat yang berhubungan dengan materi ataupun maknawi. Termasuk seandainya ada seorang yang melaksanakan ibadah haji namun dia juga melaksanakan transaksi-transaksi yang lainnya ataupun urusan-urusan yang lainnya yang berkaitan dengan duniawi, maka hal itu tidak mengapa selama tidak menjauhkannya atau melalaikannya dari ibadah haji. Allah berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 198, "Laisa 'alaikum junahun an tabtahu fadlan min rabbikum." Tidak ada junah, tidak ada kesalahan ataupun dosa atas kalian apabila kalian mencari karunia dari Rabb ataupun Tuhan kalian. Dan ini Allah Subhanahu wa taala firmankan tatkala menyebutkan tentang urutan-urutan ibadah haji. Dan ini atau keinginan kita untuk mendapatkan manfaat duniawi dengan haji yang dia laksanakan, seperti para pembimbing ibadah haji misalnya, itu tidaklah menafikan niat haji mereka sendiri yang juga mereka lakukan karena Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga telah menyebutkan bahwa ibadah haji ini adalah ibadah yang agung. Kemudian faedah yang berikutnya adalah melatih seorang muslim untuk apa? Untuk mengikuti peraturan, untuk melatih diri mereka hidup teratur di dalam semua rangkaian kehidupannya. Maka rentetan manasik ibadah haji yang dimulai dari ihram sampai akhirnya dengan melontar ibadah jumrah itu semuanya sebagai latihan bagi kaum muslimin untuk mengatur pola hidup mereka supaya mereka hidup dalam tata aturan yang jelas dan juga teratur. Sebagaimana seorang muslim juga harus mengatur waktunya sebaik mungkin seperti yang dia laksanakan tatkala salat sekalipun. Di dalam salat juga ada perintah untuk kita melaksanakan ibadah salat tadi secara berurutan sebagaimana yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian faedah yang lainnya bahwa di dalam pelaksanaan ibadah haji di mana seorang haji dia harus meninggalkan keluarganya, meninggalkan anak dan istrinya, bahkan juga negaranya. Ini sebagai pengingat akan perpisahan dia dengan al-firaq al-akbar, perpisahan yang besar yang tidak ada kembalinya sesudah itu, yaitu kematian. Karena orang yang melaksanakan ibadah haji mayoritasnya mereka pulang kembali dengan selamat ke tengah keluarganya. Namun kematian yang akan merenggut semua manusia, maka tidak ada kembali lagi sesudah itu. Demikian juga selanjutnya untuk untuk melanjutkan terjemah sebagian paragraf yang disampaikan tadi karena waktu Isya sudah masuk maka akan dilanjutkan kajian ini dan juga terjemahnya sesudah dikumandangkan adzan salat Isya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Saya lanjutkan bagian yang belum diterjemahkan dari manfaat ataupun asar ibadah haji. Tadi disebutkan beberapa manfaat dan yang tersisa disebutkan bahwa tatkala seorang melaksanakan ibadah haji mereka meninggalkan segala macam pakaian biasa, pakaian kebesaran ataupun atribut-atribut yang mereka miliki dengan mencukupkan memakai kain ihram saja. Ini sebagai pengingat tatkala dia tinggalkan apa-apa yang dia miliki di tempatnya tatkala menunaikan ibadah haji, maka dia juga tidak akan membawa apa yang dia miliki berupa harta dunia tatkala mereka
meninggalkan dunia yang fana ini untuk menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di tanah Arafah ataupun masyair yang lainnya, mereka masih mengenakan walaupun hanya 2 helai pakaian, yaitu izar dan rida, khususnya bagi laki-laki, ya, pakaian yang seperti sarung dan juga selendang yang di atas. Namun tatkala mereka dibangkitkan dari kubur-kubur mereka, Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan mereka, maka Allah bangkitkan mereka sebagaimana mereka dilahirkan oleh ibu-ibu mereka. Allah bangkitkan mereka hufatan uratan ghurla, dalam keadaan nyeker alias tidak beralas kaki, tidak pakai sendal ataupun sepatu. Hufatan uratan, tidak pakai pakaian sama sekali. Ghurla, dan maaf, belum disunat, seperti dia saat dilahirkan oleh ibunya. Kemudian yang terakhir, perkumpulan mereka khususnya saat wukuf di Arafah dalam jumlah yang boleh dikatakan besar. Muktamar yang mungkin terbesar di dunia itu juga sebagai potret akan mereka dikumpulkan kepada mahsyar, perkumpulan ataupun pertemuan yang lebih besar lagi, yaitu al-mauqif al-akbar, hari, ya, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan mereka semua dan tidak ada yang tersisa pun dari manusia. Yang hadir melaksanakan ibadah haji hanya sekian persen dari penduduk bumi. Akan tetapi pada mahsyar itu Allah sebutkan di dalam surat Al-Kahfi ayat 47, wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada, dan kami kumpulkan mereka maka tidak kami tinggalkan dari mereka seorang pun. Kemudian ya, selanjutnya Syekh, ya, hafizahullah, yang telah saya sampaikan, ya, permintaan ataupun masukan dari lajnah, ya, untuk, ya, adanya pertanyaannya di akhir pembahasan nanti. Tafadhal Syekh. ثم نعرج إلى بعض الفوائد الدينية والعبادية التي يجنيها الحاج من هذه الرحلة العمرية، فنحاول أن ضيق الوقت أن نأتي عليها سريعا. أول هذه الثمرات التي يجنيها الحاج أن الحج يهدم ما قبله، مثل السبورة التي يكتب عليها إذا حججت يمحى هذا كله، ولكن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحج من حج فلم يرفث ولم يفسق عاد من ذنوبه كيوم ولدته أمه. عاد من ذنوبه كيوم ولدته أمه، يعني ولكن لاحظ أن الحج الذي يحقق هذه النتيجة العظيمة هو حج مخصوص فيه استشعار لعظم الشعيرة وبعد عن كل ما يضادها من الفسق والرفث الذي هو الجماع أو دواعيه. كل هذه الأسباب إذا توفر الحج، إذا توفرت في الحج فإنه يمحو جميع الذنوب. وقد جاء في الحديث الصحيح الذي أخرجه الشيخان عندما أسلم عمرو بن العاص وجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أراد أن يسلم، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أريد أن أشترط أن يغفر الله لي جميع ذنوبي. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: أما علمت أن الإسلام يهدم ما قبله والهجرة تهدم ما قبلها والحج يهدم ما قبله؟ يعني كل ما سبق الحج يمحى. والعلماء يقولون أن هذا المحو خاص بالصغائر وحتى الكبائر التي هي فيما بين العبد وبين ربه، وأما حقوق البشر فهذه تحتاج إلى توبة خاصة بشروطها واستحلال لأصحابها. والصحيح أن الإنسان إذا وفق إلى الحج وقبل منه حجه، وعلامة قبول الحج أن يكون حال الحاج بعد الحج غير حاله قبله، فإن الله تعالى يقول: والذين اهتدوا زادهم هدى. هذه الآية تدل على أن العبادة الصحيحة تزيد العابد
هدى وتقوى. فمثل هذا الحج الله سبحانه وتعالى يهيئ له أسباب قضاء حقوق الناس التي قد تترتب عليه، فهذا أيضا من كفران من تغطية ذنوب الحاج. أيضا من فوائد الحج وثمراته أنه الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. يعني إذا حججت حجا مبرورا، والحج المبرور معناه إيه؟ معناه الذي لا رفث فيه ولا فسوق ولا جدال، كما قال تعالى: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. يعني حتى الجدال، الكلام الكثير في الحج ينبغي الحاج أن يجتنبه حتى لا يقول ما يمكن أن يؤثر في حجه. فكيف بالفسوق الذي هو المعاصي والآثام؟ مع كل أسف بعض الحجاج يضيع وقته وجهده في حج لا قيمة له، لأنه طول الحج تجده يمارس المعاصي. مثلا الدخان، كثير من الناس الذين يبتلوا بالدخان يذهب إلى الحج ويدخن حتى يرجع. طيب هذا التدخين أليس من الفسوق الذي قال الله تعالى فيه: فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج؟ وقال صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق. فإذا هذا ينبغي أن يكون على حذر ويتقي الله تعالى في أن يشهد ربه على أن يترك جميع المعاصي حتى يكون حجه مبرور ويكون مصيره إلى الجنة. ومن علامات الحج المبرور كما قلنا أن يرجع الحاج بحالة أفضل من الحالة التي ذهب بها. وأيضا الحج من أفضل أعمال البر، فالنبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل أي العمل أفضل قال إيش؟ قال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم أي؟ قال: جهاد في سبيل الله. قيل: ثم أي؟ قال: الحج. فالحج يأتي بعد الإيمان والجهاد مباشرة في المنزلة، فهذا دليل على قيمته وعظيم أثره. وقال بعض السلف في سبب تفضيل الحج ورجحانه في هذه المرتبة، يعني سئل لماذا الحج له هذه المرتبة؟ يعني في هذا الموضع النبي صلى الله عليه وسلم قدمه على الصلاة التي هي ركن الدين الأول، وقدمه على الصوم، لماذا؟ قال: لأن العبادات كلها إما مالية فقط وإما بدنية فقط، إلا الحج كما ذكرنا هو يجمع الاثنين، عبادة بدنية وعبادة مالية، وهذين النفس والمال قرن الله تعالى بينهما كثيرا في كتابه في الجهاد: وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم، وقدم المال في كل المواضع إلا موضع واحد. وفي الحج الإنسان يبذل المال أكثر مما يبذل النفس، بل الكثير من الناس يكون عنده صحة وعنده قدرة لكن ما عنده مال، وبعضهم يشح ويبخل بهذا المال. فإذا الحج جمع بين الفضيلتين. ترجم هذه قبل، طيب. حاول تستعجل لأنه باقي 2 بس معنا أو 3. Selanjutnya Fadilatul Syekh Hafizahullah menyebutkan di antara manfaat-manfaat haji yang berhubungan dengan din ataupun fawaid diniyah. Beliau menyebutkan bahwa ibadah haji ini yang merupakan rihlah umriyah adalah yahdim ma qablahu, menghancurkan dosa-dosa sebelumnya. Seperti sebuah papan tulis yang penuh dengan tulisan kemudian dihapus dengan penghapus yang menghilangkan tulisan-tulisan tersebut. Dalam hadis yang masyhur yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda: "Man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja ka yaumin waladathu ummuh." Barang siapa yang menunaikan ibadah haji kemudian dia tidak berbuat rafas, yaitu jima ataupun mukadimah-mukadimahnya, dan juga dia tidak melakukan kefusukan, maka dia akan kembali sebagaimana dia dilahirkan oleh ibunya, alias tanpa dosa. Kemudian juga disebutkan tentang kisah salah seorang sahabat, yaitu Amr ibn al-As radhiyallahu an, tatkala beliau hendak masuk ke dalam agama Islam yang mulia ini. Beliau mengajukan syarat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
beliau mengajukan syarat ayyaghfirali, supaya Allah mengampuniku. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ama alimta anna al-Islam yahdim ma qablah?" Apakah kamu tidak tahu bahwa Islam itu masuknya seseorang ke dalam agama Islam menghapus dosa-dosa sebelumnya. Wa annal hijrah tahdim ma qablaha, demikian juga hijrah menghapus dosa-dosa sebelumnya. Wa annal hajj yahdim ma kana qablahu, demikian juga ibadah haji, dia menghapuskan dosa-dosa sebelumnya. Maka dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ini, Rasulullah SAW menjadikan haji merupakan salah satu ibadah yang menghapuskan atau mengkafarah dan menghilangkan dosa-dosa sebelumnya. Dan sebagian ulama menyebutkan perincian bahwa dosa-dosa kecil jelas itu akan dikafarah oleh haji yang dilaksanakannya. Demikian juga dosa-dosa besar yang berhubungan dengan hak-hak Allah Subhanahu wa taala, maka mungkin juga itu untuk dikafarah ataupun dihilangkan. Adapun dosa-dosa yang berhubungan dengan hak-hak Bani Adam ataupun manusia, maka harus dengan taubat dan juga dengan penunaian, dengan mengembalikan hak-hak Bani Adam tadi misalnya. Kemudian beliau hafizahullah juga menyebutkan balasan khususnya bagi al-hajjul mabrur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim di dalam sahihnya, al-umrah ila al-umrah kafaratun lima bainahuma. Dari satu umrah ke umrah yang lainnya adalah kafarah antara keduanya. Wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa illa al-jannah. Dan haji yang mabrur maka tidak ada balasan untuknya kecuali surga. Akan tetapi syarat ini tentunya hanya berlaku bagi orang-orang yang hajinya mabrur. Dan di antara tanda-tanda mabrurnya haji seseorang, yaitu tatkala seorang muslim, tatkala dia kembali pulang sesudah menunaikan ibadah haji, maka kondisinya, keadaannya lebih baik dari sebelumnya. Dan ini sebagaimana yang Allah isyaratkan dalam surat Muhammad ayat 17, walladzina tadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Dan orang-orang yang mendapatkan petunjuk, kami berikan tambahan kepada mereka petunjuk itu, dan kami berikan kepada mereka ketakwaan. Al-Hasan Al-Basri rahimahullah menyebutkan, al-hajjul mabrur ay yarji'a zahidan fid dunya raghiban fil akhirah. Haji mabrur itu tatkala seseorang zuhud dari dunia dan dia raghib fil akhirah, senang untuk mendapatkan kenikmatan akhirat. Maka di antara alamat itu sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Qurtubi, al-hajjul ladzi wufiyat ahkamuh wa waqa'a mawqi'an lima tuliba minal mukallaf 'alal wajhil akmal, yaitu haji yang ditunaikan dengan cara benar, yang disempurnakan hukum-hukumnya, rukun-rukunnya dan juga yang wajibnya, dan juga yang dituntut ataupun diminta sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada mereka, atau sesuai dengan yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, ambillah oleh kalian manasik haji dari diriku. Kemudian Syekh Hafizahullah juga menyebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim di dalam sahihnya dari Abu Hurairah radhiyallahu an, tatkala beliau ditanya tentang ayyul amali afdal, mana amal yang paling utama atau apa amal yang paling utama, maka beliau menjawab, beliau bersabda sallallahu alaihi wasallam, iman kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian ditanya lagi, kemudian apa lagi? Al jihad fi sabilillah. Kemudian apa lagi? Hajjun mabrur. Maka sebagian salafun salih menyebutkan bahwa diutamakannya pelaksanaan ibadah haji dalam tingkatan ini dibanding tingkatan-tingkatan yang lainnya, termasuk rukun-rukun Islam, karena aku memandang dalam amalan-amalan kebaikan, maka di dalam salat seseorang hanya mencurahkan tenaganya tanpa harta. Demikian juga saum dan zakat, dia hanya menunaikan hartanya saja, akan tetapi al-hajj yajhaduhuma faraaituhu afdal, akan tetapi haji dia menunaikan dengan mengeluarkan kesungguhan dengan harta dan juga jasadnya,
maka aku anggap itu adalah lebih utama. Tafadhal Syekh. الفضيلة التي بعد هذه من فضائل الحج أن الحج كما أشرنا جهاد، لأنه يجتمع فيه بذل النفس وبذل المال، فالحاج مجاهد. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال لعائشة لما قالت له ألا نجاهد كما يجاهد الرجال، قال لكن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. فالحج والعمرة هي جهاد، يعني الإنسان الذي يتمنى أن يجاهد في سبيل الله ولا يجد إلى الجهاد بالسنان طريقا، الحج هو سبيله إلى الجهاد. ولذلك ورد عن عمر رضي الله تعالى عنه أنه كان يقول: إذا وضعتم السروج فشدوا الرحال في الحج فإنه أحد الجهادين. وكان ابن مسعود رضي الله عنه يقول: إنما هو سرج ورحل، فالسرج في سبيل الله والرحل في الحج. إذن هما قرينان، إما سرج حصان تركبه مجاهدا في سبيل الله، أو مال تبذله، أو رحل تشده لأن تحج بيت الله. أيضا من فوائد الحج وثمراته الكبرى أنه من أسباب الغنى ومضاعفة النفقة. بعض الناس يخشى يمنعه البخل والشح أن يبذل المال في الحج، ويخشى على نفسه الفقر إذا هو بذل ماله في الحج، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم أشار إلى أن الحج والعمرة هما سبب لزيادة المال وليس سبب لنقصانه. وذلك كما جاء في الحديث الذي أشرنا إليه سابقا قوله صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب. الاثنين، شوف، مصلحة دنيوية ومصلحة أخروية، ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. فإذا الإنسان الذي يبذل ماله للحج لا يخشى على نفسه الفقر أبدا، كما أن الصدقة لا تنقص من الزكاة، لا تنقص من الصدقة من المال، والصدقة لا تنقص من المال، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة، ما نقص مال من صدقة، بل تزيده بل تزيده بل تزيده. وكذلك أيضا الحج الذي إذا بذل في المسلم ماله فيه فإنه سبيل لأن يفتح الله تعالى عليه من الخير ما لا يحسب له حسابا. الفائدة التي بعد هذه قبل الأخيرة أن الحاج إذا خرج للحج يكون في ضمان الله، الله سبحانه وتعالى يتولى حفظه. بعض الناس يمنعه من الخروج إلى الحج مثلا خوف الضعف أو خوف الزحمة أو خوف كذا، بعض الناس يتهيأ بالحج بسبب هذا، مع أنه عنده قدرة مالية توصله، لكن إذا عرف أنه إذا خرج حاجا في سبيل الله فإن الله سبحانه وتعالى يضمن سلامته وعافيته إلى أن يرجع إلى أهله. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاثة في ضمان الله: رجل خرج إلى مسجد من مساجد الله، ورجل خرج غازيا في سبيل الله، ورجل خرج حاجا. إذن هؤلاء الثلاثة من ضمنهم الحاج، الله سبحانه وتعالى يضمن سلامتهم. وثبت أن الرجل الذي مات، الحاج الذي مات في الحج، مات على ما هو عليه من عبادة، حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تخمروا رأسه ولا تمسوه طيبا فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. يعني هذه من الضمانة التي يضمنها الله للحاج، أنه حتى لو مات يموت على ما هو عليه من خير عظيم، مصداقا لقوله تعالى: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. فإذا هي رحلة مضمونة السلامة والإياب أو مضمونة الأجر والغنيمة. الفائدة الأخيرة التي نقف عندها وقد دهمنا الوقت أن الحجاج والعمار وفد الرحمن، وأكرم به من وفد. يعني أنت عندما يكون عندك ضيف وأنت من كبار المسؤولين، يكون هذا الضيف له منزلة. يعني الضيف الذي يكون نازلا عند رئيس البلد مثلا ليس مثل الضيف النازل عند واحد من عامة الناس. كذلك أيضا ولله المثل الأعلى، الحاج يعتبر ضيفا لله، ومن كان في ضيافة الله فهو في أعظم
الضيافة. فقد جاء في الحديث الغازي في سبيل الله والحاج المعتمر وفد الله دعاهم فأجابوه وسألهم فأعطوه وسألوه فأعطاهم. فإذا هذه كرامة عظيمة للحجاج أنهم يفيدون على الرحمن فيكونون ضيوفه، وأكرم به من مضيف وأكرم به من ضيف. هذا والله أسأل أن ينفعنا وإياكم ما سمعنا، وأن يعلمنا ما ينفعنا، ويغفر لنا زللنا وخطأنا، إنه سميع مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وصحبه أجمعين. Selanjutnya Fadilatul Syekh Hafizahullah menyebutkan tentang faidah-faidah yang berhubungan dengan diniyah dari rukun Islam yang kelima ini, bahwa haji juga adalah jihad. Haji adalah jihad, dan jihad dengan berbagai macam tingkatannya. Ada jihad dengan harta, ada dengan jiwa. Maka ada seseorang yang berjihad juga dengan lisan ataupun ucapan yang dia ucapkan. Demikian juga jihad dengan jiwanya tatkala dia melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam pelaksanaan ibadah haji itu jelaslah segala macam jenis ketaatan tadi dengan ditunaikannya pelaksanaan ibadah haji itu. Dia keluarkan harta, tenaga, dan juga dia jadikan dirinya untuk nurut, tunduk dan patuh dengan segala peraturan yang ada. Dia telah keluarkan salah satu dari dua yang harus dia laksanakan di dalam jihadnya, itu harta dan juga jiwanya sudah dia keluarkan. Kemudian dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata tatkala ditanya, ya Rasulullah, naral jihad afdal ala amal, afala nujahid. Ya Rasulullah, kami memandang bahwa jihad itu adalah amalan yang paling utama. Apakah boleh kami para wanita untuk berjihad? Maka beliau bersabda, menjawab, lakunna afdalul jihad hajjun mabrur. Bagi kalian ada jihad yang lebih utama, yaitu haji mabrur. Demikian pula diriwayatkan dari Umar bin Khattab radhiyallahu an, beliau mengatakan, apabila kalian telah meletakkan pelana kalian di atas binatang tunggangan kalian, maka bersegeralah, semangatlah untuk melaksanakan ibadah haji. Karena itu salah satu dari dua jihad yang disyariatkan. Tatkala kita mempersiapkan hewan tunggangan kita seperti kuda misalnya, kalau kita tidak persiapkan untuk jihad, maka persiapkan untuk haji. Demikian pula yang dinukil dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an semakna dengan itu, bahwa binatang-binatang tunggangan ataupun ternak yang dipelihara, khususnya kuda, maka dipersiapkan kalau tidak untuk berjihad di jalan Allah, maka untuk melaksanakan ibadah haji. Kemudian juga di antara manfaat haji ada juga yang berhubungan dengan manfaat duniawi, bahwa haji merupakan sebab kekayaan seseorang dan juga sebab akan digantinya nafkah yang telah dia keluarkan. Karena tidak sedikit di antara manusia mengira bahwa biaya yang cukup besar yang dia keluarkan untuk melaksanakan ibadah haji akan mengurangi harta yang dia miliki, dan juga tidak mustahil akan menjatuhkannya di dalam kebutuhan dan juga kefakiran. Akan tetapi Rasulullah SAW hendak menghilangkan bayang-bayang yang tidak baik ini. Bahkan beliau jelaskan bahwa harta yang kita keluarkan untuk haji ataupun umrah, maka itu akan sebagai penyebab datangnya rizki kepada kita juga. Dan buktinya kita lihat juga, boleh dikatakan tidak ada seseorang yang kemudian menjadi fakir, menjadi kere tatkala pulang dari ibadah haji. Oleh karena itu, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan yang lainnya, tabi'u bainal haji wal umrah, ikutilah antara haji dan juga umrah, fa innahuma yanfiyanil faqr wadz-dzunub, maka keduanya itu menafikan, menghilangkan kefakiran, kemiskinan, dan juga menghilangkan dosa. Kama yanfi al-qir khubsal hadid wadz-dzahab wal fiddah, sebagaimana api yang digunakan oleh para pengrajin, pembuat senjata ataupun sejenisnya, apinya yang dia gunakan bisa menghilangkan kotoran-kotoran yang ada dalam emas ataupun perak. Maka
Allah Subhanahu wa taala menjanjikan gantian, memberikan gantian bagi mereka-mereka yang sudah mengeluarkan hartanya untuk menunaikan ibadah haji ataupun umrah. Kemudian yang terakhir bahwa haji, orang yang melaksanakan ibadah haji, mereka berada dalam perlindungan dan juga penjagaan Allah Subhanahu wa taala, dan Allah tidak akan menyia-nyiakan apa yang Allah jaga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasatun fi dhamanillahi azza wa jalla." Ada 3 golongan yang ada dalam penjagaan ataupun jaminan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, seseorang yang keluar dari menuju masjid dari masjid-masjid Allah untuk menunaikan salat. Seseorang yang keluar untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, wa rajulun kharaja hajjan, dan seseorang yang keluar untuk menunaikan ibadah haji. Demikian pula di antara keutamaan ibadah haji, apabila ada seseorang yang Allah Subhanahu wa taala tutup ajalnya tatkala dia melaksanakan ibadah haji, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang sahabat tadi, "Iksiluhu bima'in wa sidr." Cucilah, mandikanlah dia dengan air dan juga sidr ataupun daun bidara. Wa kafinuhu bisawbaihi, dan kafanilah dia dengan 2 pakaiannya, yaitu pakaian ihramnya. Wala tukhammiru ra'sahu wala tuhannitu, dan jangan kau tutupi kepalanya, jangan pula kau beri dia hanut ataupun pengawet. Fa innahu yub'atsu yaumal qiyamati mulabbiya, karena dia kelak akan dibangkitkan pada hari kiamat dengan mengumandangkan talbiyah. Dan yang terakhir, bahwa para jamaah haji ataupun umrah, mereka itu adalah wafdur rahman, mereka itu adalah duyufur rahman, tamu-tamu Allah Subhanahu wa taala yang maha pengasih. Maka itu adalah semulia-mulia tamu tatkala kita bertamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar, "Al-ghazi fi sabilillah wal hajj wal mu'tamir wafdullah." Orang yang berjihad di jalan Allah, demikian juga yang melaksanakan ibadah haji ataupun umrah, mereka adalah wafdullah, tamu-tamu dan juga utusan Allah Subhanahu wa taala. Da'ahum fa'ajabu, Allah memanggil mereka, maka mereka jawab, mereka ijabahi, mereka sambut seruan ataupun ajakan itu. Wasa'aluhu fa'atahum, dan mereka meminta kepada Allah, maka Allah pun memberikan kepada mereka. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada kita semua untuk menjadi duyufur rahman, tamu-tamu Allah Subhanahu wa taala yang mengunjungi rumahnya Baitullah untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima ini. Allahumma amin. Selanjutnya mungkin sesi untuk tanya jawab, barangkali kalau sesuai dengan waktu yang disampaikan. Mungkin berapa pertanyaan ini? Tafadhol. Berapa? 2, 3 pertanyaan. Baik, yang pertama. Assalamualaikum. Seorang yang berangkat haji yang memakai sepeda ataupun motor, bagaimana keabsahan di mata pemerintah ataupun mata Allah? Baik. Sa'il yaqul ma hukmu ma hukmu man yuaddi al-hajj bi daraja هوائية مثلا أو درجة نارية بالنسبة ما يتعلق بالنظام سواء كان النظام في بلدي أو في بلدكم. بالنسبة للنظام فيما أعلم ما يسمحون للدخول بهذه الوسائل، ما هناك تنظيمات معينة يعني معمول بها حاليا، لكن من حيث الشرع ما في مشكلة أن تحج على ما شئت من دراجة نارية وعلى قدميك، لكن المشكلة أن التنظيمات تفرض نوع معين من وسائل التنقل داخل المشاعر. نعم. Kesimpulannya, tidak masalah kita gunakan sarana transportasi apa saja untuk menunaikan ibadah haji, walaupun dengan berjalan kaki sekalipun. Namun tentunya tetap harus sesuai dengan rambu-rambu dan juga peraturan-peraturan yang ditetapkan. Lebih-lebih di masyair ataupun di tempat-tempat dan lokasi-lokasi pelaksanaan ibadah haji. Maka istilahnya sekarang SK-nya harus terpenuhi.
syarat dan ketentuannya harus dipenuhi. Nah, saya bisa yaqul huna ya Syekh. Ayyuhuma afdal? Wahid yahujju marrat katsirah atau yunfik bimalihi li ad-da'wah fi mantiqatihi masalan ka insya'il ma'ahid aw al masjid aw i'ta nam يعني نقول مثل مكافآت للأساتذة أو المدرسين. والله هذا السؤال الجواب عليه ليس واحدا، لأن كل إنسان بحسبه. أولا طبعا الأفضل أن يجمع بين الاثنين لا شك، لا شك أنه من يستطيع أن ينفق من ماله في سبيل الدعوة وعمارة المساجد وبنائها والإنفاق على العلم والمتعلمين ولا سيما متعلمي كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، واستطاع أيضا أن يخصص من ماله ما يحج به، لا شك أن ذلك أفضل. لكن إذا كان تعذر عليه إما هذا وإما هذا، إما أن ينفق من ماله في الدعوة وإما أن ينفق فيه في الحج، فينظر بحسب الحالة التي هو في بلده. إذا كان الحاجة أمس إلى الإنفاق في هذه المجالات، بحيث أن هناك مثلا مشاريع متعثرة أو تحتاج إلى دعم مباشر وفي بلده وقريبا منه، فإن المبادرة بذلك خاصة طبعا هذا إذا أخرج الفريضة، يعني طبعا قبل الفريضة ما في كلام، لابد أن يبدأ بالفريضة أولا، لكن نحن نتكلم بما بعد الفريضة من التطوع. ففي هذه الحالة إذا كانت الحالة المعينة القائمة في بلده تحتاج منه إلى دعم، إذا قدمه لا يستطيع أن يحج، فالأولى أن يقدم هذا الدعم، لأن الأقربون أولى بالمعروف، والمصالح مراتبها متقدمة، والشريعة جاءت بتحصيل أعظم المصلحتين بتفويت أدناهما، واحتمال أقل المفسدتين بدرء أعلاهما. هذه القاعدة عليها تتخرج هذه المسألة إذا تضاربت عندنا هاتين المسألتين. وإلا فالسلف من طريقتهم ومن أسلوب حياتهم أنهم كانوا يحجون سنة ويجاهدون سنة، كما كان عبد الله بن المبارك يفعل، وكما ورد معنا في حديث عمر الآن أنه إما سرج وإما رحل، إما سرج وإما رحل، سرج للجهاد ورحل للحج. هكذا كانت حياة السلف تدور بين هذين الأمرين. فالمسلم الذي يستطيع أن يجمع بينهما، مرة ينفق في سبيل الله ومرة يحج، يكون ذلك أكمل وأعظم. إذا تزاحمت أو يعني تقابلت المصالح، فإنه يختار المصلحة الأقرب والأنسب والأعم. Nah. Kesimpulan dari jawaban pertanyaan, mana yang diutamakan, haji berkali-kali atau berdonasi untuk dakwah di daerahnya yang masih perlu pembangunan ma'had, masjid, gaji guru dan lainnya? Maka kesimpulan jawabannya adalah kalau bisa digabungkan antara dua maslahat tadi, maka itu yang lebih utama. Digabungkan, dia haji dan juga dia lakukan itu semua. Tentunya ini sesudah pelaksanaan haji yang wajib atau hajjul Islam. Kemudian kalau kita lihat kehidupan salafun salih, maka ada di antara mereka yang menggilir antara 1 tahun dengan tahun berikutnya. Tahun ini haji, tahun depannya jihad. Tahun ini haji, tahun depannya jihad. Sekarang kita tinggal lihat keadaan kita, apakah ada medan jihad yang syar'i? Kemudian bisa juga kita lihat mana sisi maslahat yang lebih besar antara mengulang ibadah haji ataupun mendonasikan sebagian hartanya tadi untuk kebutuhan dakwah di daerahnya dengan berbagai macam bentuknya. Kalau memang kebutuhan donasi untuk dakwah di daerah dia berada itu lebih besar maslahatnya daripada mengulangi ibadah haji yang telah dia lakukannya, maka hendaklah itu yang dia lakukan.
Dan kalau memang seseorang memiliki kemampuan finansial yang cukup, boleh juga dia lakukan sebagaimana kalau dulu salafus salih, ya, tahun ini haji, tahun depannya jihad. Bisa saja sekarang kita tahun ini haji, tahun depan bikin masjid. Tahun ini haji, tahun depan bikin ma'had. Tahun ini haji, tahun depan misalnya memberikan kafalah kepada para duat atau sejenis itu. Ya. Dan kesimpulan akhirnya itu kembali kepada mana maslahat yang lebih besar. Karena syariat Islam kaidah umumnya adalah ya, mendatangkan manfaat yang sebesar-besarnya, dan kalau tidak bisa maka ya dengan maslahat yang bisa didapatkan. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang terakhir. Fadhal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. إذا كان المسلم لم يستطع الحج هل يكمل الإسلام؟ زال ركن الإسلام أركان الإسلام. شكرا. اشرح السؤال للإخوان. Pertanyaannya, apabila seseorang muslim dia belum melaksanakan ibadah haji, maka apakah sempurna keislamannya? Seperti itu pertanyaannya. Baik. هو سؤاله عن من ترك يعني المسلم لكنه لم يحج هل كمل إسلامه؟ إذا كان مسلم ولكن قادر على الحج، نحن شرحنا هذا الكلام، يعني توفر فيه الشرط وهو القدرة البدنية والمالية، وليس هناك مانع يمنعه من الوصول إلى الحج. أحيانا يكون عنده قدرة مالية وبدنية لكن هناك إجراءات تنظيمية تمنعه، مثل ما يحصل الآن عندكم 25 سنة ينتظر الواحد الحج. هذا غير يعني آثم في هذا التأخير لأنه ليس بيده، فهمت؟ لكن من توفرت له جميع الأسباب وانتفت عنه جميع الموانع ولم يحج، هذا الذي يكون بين خطرين: إما أن يكون كافرا بالإجماع إذا كان جاحدا للحج، أو أنه كافر عند بعض العلماء إذا كان بهذه الصورة وهو غير جاحد للحج، فهو في خطر. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ملك زادا وراحلة يبلغانه البيت ولم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا ونصرانيا. يعني هذا التهديد النبوي يدل على أن هذا الأمر خطير جدا. والآية القرآنية أيضا قال الله تعالى: ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. فالله تعالى وصف الجانب المقابل للحجاج بأنه في دائرة الكفر، فهو إما كفر مخرج من الملة، أو هو كفر يؤدي إلى الكفر الأكبر إذا استمر عليه الإنسان. فعلى كل حال صاحب هذه القضية هو في خطر عظيم جدا عليه أن يحذر. نعم. Kesimpulan dan penjelasan dari jawaban yang ditanyakan tadi tentang hukum seorang muslim yang dia tidak haji, maka sebenarnya ini sudah dijelaskan dalam materi yang telah disampaikan. Apakah telah terkumpul padanya syarat-syarat ibadah haji atau tidak? Maka kalau sudah terkumpul padanya maka telah jelas jawabannya. Telah jelas jawabannya bahwa wajibnya haji baginya. Dan dia dalam bahaya yang besar tatkala menyepelekan kewajiban tadi. Bisa terjatuh di dalam kekufuran dengan kesepakatan ulama kalau dia mengingkari kewajibannya, ataupun dia dalam ancaman kekufuran karena dia meninggalkan atau tidak melaksanakan apa yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan baginya. Mungkin itu kesimpulan ya dari jawaban, dan insya Allah penanya ya karena bisa bahasa Arab insya Allah bisa memahami jawaban tadi. Dan untuk hadirin yang lainnya insya Allah apa yang telah disampaikan dan juga kesimpulan jawaban tadi mudah-mudahan bisa mewakilinya. Tafadhal khitam insya. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.